Pura 5 years ram khana jeng malaya bawai balukha ini se malayo gari kisana na han tongo ong kani bu phayong ikonai amon se ani bu phayong ani se jalok thanga good morning phungka ham jatono lamsabo jotono ani beautiful YouTube channel lo angkai tabung no phungba sawi tirok tu gobai pura kam kebang ma miapur puja rok tam rakhai mani tabung no kam paidro maijai go phungni tabung no ita stamui tongkha ingkai tini prasad kisa chaina gana mia sari go chaja kisa sa chainewa ke tabung maijai ani sekang no kisa sa prasad chaina gana ingkai na rogo naitong de ani vlog na ingkai tho kisa chaina gana tini phungo bo rejak ingkai mia sari ni botongo friso daima tonika hega nostong thana hinai ke ang kisa sa prasad chanai yang ingkai ama amlai moso hulna nai tongo ingkai kisa prasad oro nawi ni chaina gan yang ka ama amlai moso khai tongo ingko moso kethiri moso kathang mai khai ko tabung no mai chabayo duponi mai chabai dro angkai tini kita cinno ko otis fainai aborok angkai bai song fainai ani bai song borok masak brei te amani bini phayang mama song borok bo asuk din ni pore tini berane fainai mama song bo guys iko phaijak bai song mama song phaijak ki phainai tabung mai chabai iko bazar ta thangi tongo mama bai mal khai eke norok nai tongni jeng bazar thangi tong tong na norok phunuk nai wati phai tong pura pasate si thang thai mia bazar sokte bazar thokiya ko ke malai ni basen bazar sokte bazar sokpajak ke mui kichana kha mui kutung kichana kha ke tabuk o jaga o cherai rong ni bage gari kichana na han tongo hobo bazar এটা 350 কোনটা এই একটা ট্রাক আছে 220 রাখো kanai de tahu sani dol me malayo bazar phaina ko asuk dini pore pura kunsa bosar rong khana pura 5 years rong khana jeng malaya bawai balukha ini se malayo kita mana egro cari kelang thangnai আর চার ধরে বসে চারই তো মানো ang cari nai pa koi chamon sna আতা নে উঠনি আপনি কি ছাকরাবো মি আতা bisa tong tu phaya আরে সে কুতুম নাই বাবা বাই বনি দানা ছাড়া দাও আগে বসে চিরাই তো বিনা মানে ছয়টা কি থানাই সাজা বিনি চিরাই তো হে খজি আং থাং মরে Kuatini moro ketramu. Kuatini moro ketramu. tini se phainai aborok thas ke baji sawi donglayo Lucky Pujang ke mian already paikha hai pan se tini sogoi bayo borok eko ke tini je sogoi dongbayo jung bazar thangi sokbayo eko among kai ani mami angkai aro bazar thangi nai bazar thangi mane rok pai nogo sokpai ma langba loka hai pana video khaijak liya angkai current rok kare nai ke tabu current phaika angkai awono ani mami ta simpra norok nukhna ani mama no angkai among kani bu phayong ikonai among se ani bu phayong ani se jalok thanga so guys tabu ang titu boina kana titu go bai nai malai sinai norok bai maisana so guys ani vlog no ora no mathak sinai tabu horni pura nam tabu no joto kam pai bai mai ba chali yang mai o khriya hanene chaliya angkai horni tabu barta tami tongkha angkai ani vlog no ora no mathak sinai malai ni tesa next vlog go so ani video no nai tomo bagai belai na hambai thank you so much guys bye bye love you all milte hu फिर से next vlog